我哋就將我哋嘅目光一齊聚焦喺我哋嘅起呢個區啦。完全咧係震撼咗我3觀，圓桌幼稚園下載嘅隊伍咧，Parang sila din, oh. Ano yan, Parang si Rosel yun, eh, oh. Basta nandun si Angel, si Lisa. 就會係蝦尾青，第二節係國際國際公民撐會，第三節係東行者 A， 第四節係 5, 6, 7, 8, 9, 第六節係喇沙龍舟隊，第七節係科大雙石龍，而第八節會係 Pink Power。咁請第55場次嘅啱啱讀名嘅呢一啲嘅隊伍咧，盡快去到呢一個嘅點6處去報到嘅。They are heading towards to the starting point. Pinapanood ko mga video niya, kita-kita sila po. 用得開到嘅係
Ganda talaga ng kulay ng video mo. Hindi pa sila? Hindi pa rin. Hindi pa rin sila? Hindi rin. Yun pa lang sila, oh, yun oh. 啲緊張啊！但係其實今日咧都仲係有66場賽事嘅，咁而家嚟到第5場啦。Yun pa lang, sorry. 14場啦到19場。軍人打6飛之後咧，真係主打。咁鐵打方面咧係有新嘅年啦，推動推廣大型會啊。聲啊，接住大家心跳啊，都係要。